Yürüyen kayalar. Bazı taşlar vardır ki kendiliğinden yürüyormuş gibi hareket ederler. Ne ilginç değil mi? Bu taşlara yürüyen kayalar denir. Onlar bir sabah bir yerde görünür, sonra başka bir gün biraz ilerlemiş olurlar. Ama merak etme, bu taşların ayakları yok. Onlar buz, su ve rüzgarın yardımıyla kayar gibi hareket ederler. Gece çok soğuk olur ve su buz tutar. Taşların altı kaygan buzla kaplanır. Sabah güneş çıkınca buz yavaşça erimeye başlar. O sırada rüzgar eser ve taşlar kayar gibi ilerler. Taşlar hareket ettikçe arkalarında uzun izler bırakırlar, sanki kumda yürümüşler gibi. Yürüyen kayalar çok ama çok yavaş hareket ederler. Hatta onları yürürken görmek çok zordur.